Seo cuid go na scéalta a bhíor Tuairisc an teachtain seo. Tá cruinniú práine chaillargaigh sin féin le húdarás ollscoil na Gaillimhe agus éimrí orb faoi stádas na Gaeilges an ollscoil maiall cheapacháin an uachtarán nua David Byrne, an chéad uachtarán an ollscoil le 100 bliain nach bhfuil Gaeilgeige. Fuair ré leis an gcoineáil go mbeadh Gaeilge ag uachtarán na hallscoile in 2016. Tá brú phríomhhearann na Spáine Pedro Sánchez ón na páirtithe beagas i rialtas meamla sa tír sin stádas oifigiúil an Aontais Orpa a lorg gon Chatalónis, gon Wascais agus gon Ghaelísis. Tá rialtas Sánchez i ggéalamh an stádais le tamil go bhliain nuas ach tá tíre eiles an Aontas a chur na aghaidh maiall ar na himplachtaí a bheitháin go bheonteangachaí ina tír féin. Dúirt ban a dreastal agóid san na Palestíne i mé ferriste go rúirt ifigach go chuid an pés an ailethe go gach sí a hanamthirt cho i Merle nó go ngáthaí. Dúirt mára bhicanelli gur bhain bagart an fólín siar go móraiste. Tá sé molta ag feachtas roiíocht na héireann go gurí spás fáil ar was na túise áil bailach an ceithre dó ceithir a go na mára go rothir. Tá ainacht seolta ag an grúpa feachtas ag údarás náisiúnta iompar i ggéalamh go mbeadh cead ag rotha a rothir a thuairt leob ar thuairis bus a moffaoin tua. Sé an ceoltóir colamach an numara atá faoi aglah ar a bud Gaeilge an teachtain seo. Rinneach an numara peiste cainte le Helenaí Hay faoin na gharm mar cheoltóir agus an cháil a bhaint sé amach le The Frames, banna a chóir camchúirt le Bob Dylan. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc inis.